Schéine gudden Owend dann och hei vun Hesper Schlass. Einfach nëmmen eng eemoleg Plaz fir d'Meteo dann och ze maachen. An wa mer bësse verreesen elo den nächste Weekend, da schécken ech iech mol fir d'éischt op München. Sonn, Wolleken am Wiessel, awer ëm déi 30 Grad. Mam TGV op Paräis ass och eng Méiglechkeet. Och do hu mer Temperaturen ëm déi 30 Grad a Sonn a Wolleken am Wiessel. Bësse méi kill fir déi Leit, déi déi héich Temperaturen net esou gären hunn. Knock zum Beispill 22 bis 24 Grad. Komme mer elo zréck op Lëtzebuerg. An der nächster Nuecht, do zéien d'Wolleke sech bëssen auserneen, maachen de Stäre Plaz an d'Temperaturen, déi ginn zréck op 17 bis minimal 11 Grad. Muer Sonn a Wolleken am Wiessel, e frëndlechen Dag erwaart eis. De Samsden weist sech vu senger gudder Säit, genéisst en dobaussen d'Temperaturen och ganz agreabel, maximal 29 Grad. De Wand bléist aus nërdleche Richtungen, mir spieren e kaum, e bléist just mat Spëtzte vu 25 Kilometer an der Stonn. Och e Sonnden hu mer dann dat schéint Summerwieder, e Méinden och nach bis an de spéiden Nomëtten. Allerdéngs klammen d'Temperaturen do iwwer 30 Grad, do sinn dann am Nomëtten och Wiedere méiglech. An déi Deeg dono geet dann och liicht méi variabel weider, mat dertëscht och enger Reeschauer oder engem Donnerwieder. Ass jo gutt fir d'Natur, mee d'Sonn déi wäert ëmmer erëmkommen an d'Temperaturen déi bleiwe summerlech waarm. Iech och nach e ganz schéinen Owend hei vun Hesper.